Nyob zoo rov qab los ntsib nej dua na. Nyob zoo hnub tshiab hnub no, hnub no ces kuj los los nag thiab, kuj lub ntuj kuj tsaus tsaus na yom, ces los nag nyuam qhuav tu kiag no xwb. Tej no ces tseem nkos nkos na, nws tseem nkos nkos ntuj, nyuam qhuav tu nag kiag ces tseem nkos nkos. Ntuj zoo no xwb ntshe yuav tsis tau mus thaij movie, mus thaij los ntshe, mus thaij movie los ntshe yuav nyuaj nyuaj na yom. Ces tej zaum yuav rov qab thaij tshaj hauv tsev ua ntej. Tshaj hauv tsev ces yuav muaj Paj Tshiab thiab Tub Pheej lawv tshaj ua ntej nyob hauv tsev yom. Ces kuv thiaj tuaj zaum ntawm lub rooj niag no, Hope your stomach get better. Twb yog nag hmo peb mus thaij movie na yom, ces tsis muaj plab. Hnub no, nag hmo muaj plab coj mus, lawv yuav tshuaj no zoo kheev los hnub no ces zoo lawm los yog hnub no ces twb nyob cus cus li qub lawm, twb zoo lawm. Ntsa iab tus neeg ntxim hlub, ntsa iab tus neeg ntxim hlub, hlub koj heev li os. Hais rau nej na yom, ntsa iab nws ua hauv movie ces lam ua tus neeg phem xwb yom, nyob rau ntawm peb cov npeeb lam no ces nej yeej pom tias nws zoo li cas na yom, ces nws kuj ntxim ntxim hlub na. Nws ntxim ntxim hlub thiab nws kuj tso dag tso luag thiab ob hnub no ces nws kuj kheev hais lus zog lawm, tsis zoo thaum ob hnub li hais lawv hais nyuam qhuav tuaj ntawd yom. Koj zoo nraug kawg li os me tub, koj phim Nkauj Sua kawg li os. Ntxim li koj siab zoo li Nkauj Hli Suab kwv txhiaj. Os, koj nyuam qhuav los raws kuv xwb pob. Nyob zoo rau koj na yom, thiab ua tsaug rau koj Nkauj Hli Suab kwv txhiaj. Ua tsaug, kuv ces ua li hais nyob ntawm tus pom zoo ces kuj hais tias zoo, tus tsis pom zoo ces kuj hais tias tsis zoo thiab. Nyob rau ntawm cov neeg nyiam yus thiab xwb, ho qhov siab zoo no ces kuj muaj thaum yus phem thiab kuj muaj thaum yus chim thiab os. Es tej thaum no ces yus kuj chim thiab na, tab sis mas tej thaum thiab xwb. Qhov siab zoo no ces tsuas yog tej thaum thiab xwb, tej thaum kuj txawj phem li hais na. Nyob zoo, nyob zoo. Muaj meej caum saib nej noj mov mas ntxim qab tiag li os yog, noj qab tshaj li. Nej pab pawg mas ntxim nyiam thiab ntxim hlub tshaj, rau siab thaij peb saib na, xav pom nej txhua hnub li os. Ua tsaug, ua tsaug mam li thaij li tsom peb saib rau nej txhua hnub os. Ua li hais, yog hais tias peb mus li cas los li cas los yeej thaij kawg, tab sis mas tej thaum no ces tsis nco qab muaj xov tooj xaj ces mus ces tsis laib thaij na yom, ces thiaj tsis tau thaij vim rau qhov tias tsis tau yuav lub niag uas, tab sis lub niag lawv hais tias tsis lus Meskas lawv hais tias lub niag uas yus nqa es nrog ncig yus ib tug xov tooj phem tag ces yus muab nws ntsia tau na yom, kuv tsis paub cov lus Meskas hais cas. Ces uas tsis tau muaj lub ntawd thiab ces thiaj li tsis tau laib fais xov tooj uas pom kab tij yom, ces uas lub ntawd nws yog uas plaub xees tawm rau cov kim kuj muaj thiab tab sis cov thaj maj nram zoo nkaus lawm yuav ces kuj yog plaub xees tawm, plaub xees yim, plaub xees tsib ntawd na yom. Ces yog yuav tau lub ntawd no ces nqa tau lub ntawd nrog yus ces ntxov qhov twg los thaij qhov ntawd na. Neb sib phim kawg es, qhov no ces ho yog qhov rau ntawm uas Nkauj Sua wb, Nkauj Sua muaj muab qhob noom kuv noj na yom. Qhov tiag lawm kuv yeej tsis xav noj qhob noom thiab tab sis mas nws yog Nkauj Sua muab es kuv lam noj xwb es nej cov saib nej txhob ntaus nqi li cas na. Ib yam li uas qhob noom no ces yeej noj thiab tab sis mas ua kuv tsis noj ntau ntau na yom, ces uas Nkauj Sua muab me me los kuv thiaj li, tsis Nkauj Sua muab ntau ntau los kuv thiaj li noj na, vim yog Nkauj Sua muab ne. Es nej cov saib pom nej txhob xav li cas. Nej sib phim kawg es sib hlub sib tham mas. Paj Tshiab thiab Tub Pheej ho Ab Meej thiab Nkauj Sua ho Ntsa Iab thiab tus phaj ej tshiab mas. Nej sib phim heev os. Ua tsaug na. Yog kom sib tham no ces tej zaum yuav tsis tau lees lus rau nej thiab yom, tias yuav sib tham tab sis mas ua khub thiab ua phooj ywg rau nej saib no ces yuav ua tau ua ntej na yom, vim rau qhov hais tias txoj kev sib tham ua li kuv hais uas ua ntej ntawd yuav cia nyob kom ntev mus, yog hais tias sib nyiam tiag mam li sib tham tom qab ntawd na. Nkauj Sua, Tub Meej, Nkauj Sua neb zoo nkauj zoo nraug heev li. Ua tsaug na, ua tsaug Paj Tshiab ntxim ntxim hlub os. Yog mas thaum ntawd Paj Tshiab hu txoj nkauj rau wb na yom, kuv thiaj li tsom nws me me rau nej saib thaum ntawd. Ab Meej, Nkauj Sua neb sib phim heev li os. Thov kom nej sib sib hlub sib pab li koj mus kom ntev ntev nawb. Peb yeej yuav sib hlub sib pab li no txog kom thaum movie xaus os. Yog tias sib ncaim los mam li mus, yog tias tsis tau movie tsis tau xaus ces peb yeej yuav sib hlub sib pab li no na. Meej muab avocado tuav kua txob mas qab li paj hlwb os Meej. Os, puas yog? Muab tuav xyaw kua txob los? Cov nkauj Suav noj es ntsis ntsis ko ces yog Kaus Lim cov zaub qaub xwb os, noj nrog qab heev li. Os, cov uas nkauj Suav muab kuv noj ntsis ntsis ntawd nws tsis yog qhob noom puas yog, nws yog zaub qaub, zaub qaub ntawm Kaus Lim los? Tsis paub ne yom. Nyob peb teb chaws no ces tsis tau paub Kaus Lim cov zaub qaub thiab ces tsis paub no ces uas nkauj Suav yog hais tias sim yuav noj no ces nkauj Suav thiaj muab kuv noj cov ntsis ntsis na yom. Ob Meej, nkauj Suav neb mas cas yuav ntxim hlub ua luaj li, txawm tsis tau sib nyiam li nkauj nraug los lam sib hlub li rau peb tau saib nawb, vim nyiam neb sib hlub li Paj Tshiab thiab Tub Pheej nkawd. Pom neb sib hlub li no mas saib tsis dhuav li tiag, cas neb txawj sib phim tag npaum li. Ua tsaug na, yog hais tias sau li tus ntawd li tus uas no sau na yom, ces kuv kuj nyiam kawg thiab na. Hais tias wb ntxim hlub thiab txawm wb tsis tau yog hluas nkauj hluas nraug los wb lam sib hlub ua rau nej saib no na yom. Ces qhov no ces kuv kuj pom zoo thiab kuv kuj nyiam nws lo lus no kawg na, ua tsaug na. Npog Nyiag Vaj, ua tsaug, yog koj los saib pom no ces thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, nyiam koj qhov ntawv no heev li na. Qhia neb tias nyiam neb heev li na, neb puas kam ua ib khub Paj Tshiab thiab, li Paj Tshiab thiab Tub Pheej nkawd, neb sib phim heev. Nyiam Nkauj Suav neb heev li, neb sib phim heev li, neb sib phim neb sib tham mas. Kuv nyiam saib neb, thov kom neb sib sib tham kiag, neb sib phim heev li os, sib phim heev li. Nkauj Suav neb sib phim heev, sib phim heev li os, zoo nrog neb zoo siab sib sib hlub na. Nkauj Suav Meej sib sib hlub os, xub xub. Nej cov no ntau ces sau li ntawd ces kuv yuav muab nyeem nws tsuag li ntawd xwb yom, ces vim rau qhov tias nws sau mus ib qho xwb na, ces kuj muab hais lo lus ua tsaug rau nej sawv daws nkaus xwb na. Tsuas yog ua tsaug rau nej qhuav qhuav xwb os. Tub Meej, neb sib hlub hauv movie xwb los yog sib hlub tiag na? Yog no qhia rau peb, peb caum neb thiab txhawb nqa neb kom neb caum cuag neb tus npau suav. Wb tseem sib hlub hauv movie xwb na yom. Ntawm tiag tiag no wb ua phooj ywg xwb, tsis tau hais tias yog nkauj nraug na. Wb sib hlub li phooj ywg li ib pab ib pawg li ntawd xwb os. Wb tsis tau tias yog nkauj nraug na yom. Qhia ncaj ncaj li ntawd rau nej cov los saib los pom. Wb yog ua phooj ywg hauv movie li ntawd xwb, ntawm tiag tiag no ces wb tsis tau sib hlub na, wb tsis tau sib tham na. Hais ncaj ncaj li ntawd rau nej paub. Nej ho raws ua yog ntu ntu dej lawm. Txawm wb tsis tau sib tham los thov nej lam pab txhawb nqa wb thiab os, vim rau qhov hais tias wb tsis muaj tus txhawb nqa ces wb yuav mus tsis tau na yom. Ces wb tsis tau sib tham los wb mam li ua ib khub rau nej saib, nej pab txhawb nqa wb thiab os. Cas koj tsis thaij Nkauj Suav neb ntau ntau rau peb saib os? Peb xav xav pom neb ua ke tas li xwb, cas hnub no es tso ib daim clip xwb es tsis twb tsis txaus saib li ne. Li na, ib hnub tso ob peb daim mas meej rau siab peb saib neb nawb mog. Os, puas yog? Koj xav saib wb npaum ntawd tiam na, yog hais tias ua li hais peb ho thaij movie thiab ces tej thaum ces ho txog uas Nkauj Suav tsham nrog rau Paj Tshiab nkawd thiab no ces kuv ho tsis tau muaj tsham ces kuv ho los thaij kuv. Ho yog thaum uas kuv muaj kuv tsham nrog uas Lis Koob Txuj thiab yawg hlob Tub Pheej nkawd no ces ho tsis tau muaj Nkauj Suav ces thiaj tsis tau thaij xwb os. Es yog hais tias muaj sij hawm ces kuv mam li thaij na. Siab ntev tod thiab ho caum caum thiab es thaij li cas los nej thiaj pom na. Cas nej muaj ib tug hlub hlub nej os, peb ces nyob ib leeg kho siab khuav xwb. Tub nyiam nyuj sib nraus. Ntawd peb tsis hais kuv xwb yom, peb nyob no peb sawv daws yeej sib hlub. Kuv hais ntawm peb pab pawg ua movie no yom, nws tsis yog hais tias wb xwb, peb sawv daws yeej sib hlub. Nws yog sib hlub li ib pab ib pawg li ib tsev neeg xwb os. Koj txhob tu siab dab tsi los tsis txhob muaj xav ntau na, es uas peb sib hlub li ib pab ib pawg xwb. Ces kuj tag lawm lauj, ob tsev ntog no thiab, tsev qhov no txog qhov qab wb, hais cas, twb nyeem nyeem no, zoo meej, nyob zoo na, nyob zoo meej no yom, thiab yeej no nws sau, neb ob leeg zoo nraug heev tab sis nws sau li ntawd, zoo nraug, zoo nraug, meej koj puas nyiam Maiv Nyiaj as, yam ne tej zaum tab sis nws sau tsis tau mas. Meej, I love that you play that song you play. Txoj nkauj ntawd kuv twb kov tsis tau zoo thiab yom, kuv tseem kawm xwb, kuv tseem xyaum xwb, kov twb tsis tau zoo thiab. Txoj Let's Love no sub yom. Txoj nkauj ntawd Meej, phab ej tshiab neb hais lus zoo zoo yog nyiam kawg li. Phab ej tshiab no nws hais lus zoo mas nws hais lus mos mos thiab hais lus tus tus xwb mas. Ua tsaug nej nyiam wb na. Kuj ua tsaug ntau thiab os, neb tseem sau ntawv tuaj txhawb wb ob lub zog thiab. Neb ob leeg zoo nraug ib yam. Ua tsaug na. Tus no nws hais rau koj tias yeej kav tsij maj mam xyaum os na, dab tsi los yeej yog xyaum es thiaj txawj. Yog os yeej tsis muaj ib tug neeg es khaws nkaus es yuav txawj dab tsi los yeej yog xyaum es thiaj txawj thiab. Paub os, rau siab xyaum tsis ntev xwb txawj lawm os na. Rau siab xyaum kom txawj es hu nkauj rau peb mloog es peb mam li caum saib nej os. Cov me tub ntxim hlub thiab ntxim nyiam zoo siab es tseem tau pom ib co me tub me ntxhais zoo zoo li nej os. Kuv nyob Meskas kuv caum nej txhua hnub os. Kuj ua tsaug ntau thiab ne. Ua tsaug. Ces koj hais ua ntej rau nws rau. Ua tsaug ntau thiab os, neb tseem saib saib peb thiab yom. Yog saib peb tsis txaus li no ces peb mam los thaij ntau ntau rau nej saib na. Thiab kuj ua tsaug ntau nej cov ntawd tseem txhawb txhawb zog thiab os. Yeej yog thiab os, yus ua tsi los yeej tau kawm ua ntej thiab yom. Yog yus tsis kawm ces yus yeej tsis paub li, yus sawv kiag kev hnub no yus ua mas yus yeej tsis keej thiab yus yeej tsis paub dab tsi li. Cia kuv mam mam xyaum pais os, thiab kuv mam li los hu nkauj rau peb mloog thiab na. Nyaj tsis ntev no xwb ces kuv yuav los hu nkauj rau peb sawv daws tau mloog lawm thiab os. Ab Meej, koj mas teb tau txaus txaus luag kawg. Yuav txog qhov no tsis, es ua tej qho ces nej sau ntawv tuaj ces nws kuj txaus luag ces kuj luag, yog tej qho kuv tham tau txaus luag ces kuv kuj luag na. Qhov no sau nug tias, xub es khuv xim tus nas ej Maiv tsis yog poj niam tiag los qhia seb yog ua cas no. Tus ntawd ces lawv twb yeej muab hais rau hauv khuv xim nkawd tshooj yom. Lawv, qhov ntawd lawv qhia xwb mas lawv tias nws yog txiv neej no na yom, tab sis mas nws nyiam li poj niam nws los mus ua poj niam li ntawd xwb. Nws tus cwj pwm coj thiab kev hais lus tej ntawd nws xav kom nws yog tus poj niam na, nws nyiam li ntawd tej zaum nws thiaj coj li ntawd xwb. Qhov tseeb tiag tej zaum nws yog txiv neej nws mus ua poj niam li ntawd xwb na. Ces wb kuj tsis tau paub zoo thiab vim rau qhov tias peb puas sib ntsib sib dhau li ntawd thiab xwb. Yog hais tias nej xav paub qhov tseeb tshaj ntawd no ces nej mus saib ua rau hauv Suab Cua tshooj YouTube thiab khuv xim nkawd tshooj na, nkawd tshooj Npwb Laam ntawd na yom. Thaij thaum lawv los sib tham lus na es Maiv Xis twb los qhia qhov tseeb nyob rau hauv tab sis mas kuv ho tsis tau saib thiab kuv saib lub npe no ces lawv hais tias Maiv Xis los qhia tus kheej no ces Maiv Xis nws yog txiv neej no xwb es kuj tsis tau paub zoo thiab. Ces nyob zoo rau nej, thaum kawg no ces nyob zoo rau nej sawv daws dua na es peb yuav rov qab mus thaij movie rau nej saib lawm os. Nyob zoo nej na. Nyob zoo nej os, bye bye os.